Lle ti di bod? Oh, bechod. Mrs Hughes, yn y fron angen help i gadw negas. Ti'n hwyr? O chdi fod i fynd â wyn a'i bet am swpar Dolig. Ma' nhw wedi cael tacsi arall wan. Bechod fyd. Sa ti wedi cael hwmar o dip. Ti da yn byd, dad. O leia ti di cofio sprouts i fi, do? Sprouts? O paid a deud bod chdi di anghofio. Ken, ti'n da i ddim byd. A dim probs, Grit. Ia. Eith dad a ni, sti. Yn gwneud dad? Oh, sorry, Kaylee. Dwi wedi gaddo mynd â Mr Lloyd i gwasanaeth Corolla. O, dad! Ti'n da i'n byd. O ie, dwi'n di anghofio hwn. Nes i gymryd ffansi atyn nhw yn y siop, yndo? Sori, ges i'm cyfle i lapio nhw. Dim hein o'n isio. At yr heidd hi ochr o'n i bwyntio. Ken, ti'n da yn byd. Lo? Helo, Ken. O, Mr Lloyd, ia fydde yna rwan hyn. Iawn, Ken bach, oeddach chi fod acw awran yn ôl. Dwi wedi cael pas gan rhywun arall rwan, a mae drwg yna i ddeud, ond dach chi'n da i ddim byd. Lle ti'n meddwl ti'n mynd? O ma! Sa ddim parch i gael. Neb yn cymryd fi o ddifri. Ti da i ddim byd, Ken. Alla sa well os ni ddim wedi cael yng o gwbl. Paid a deud pethau fel 'a. Helo? Helo? Pobol bach Philip! Na, na, dim Philip. Pwy dych chi? Fi ydi dy angel gwarcheidiol di. A dwi'm yn licio clywed neb yn deud pethau fel 'a. Ond maen nhw'n iawn, tydyn? Angel gwarcheidiol. Dwi'n da i'n byd. So well os ni ddim yn bodoli. Dyna ti feddwl, ia? Pryna gar gen i, pryna gar gen i fi, please. Neu ferfa, neu roller skates. Pryna gar gen i ni. Sy'n bod yn nhw? Dyn nhw'n nabod chdi, Ken. Cyn bellad yma nhw'n y cwestiwn. Ti rioed i cael dy eni. Wel, be ddigwyddodd ta? Heb holl taxis, K-cabs i wasanaethu. Ath Bethan Ffliwt yn garej John ar Rhys. Ath Sian i ddyled yn trio helpu nhw a wedyn gath i dal yn trio robio banc. Wedi di roed o gyd yn ôl? I gyd? I gyd? Do, bob ciniog! Tyd, Ken. Mae yna fwy i weld. Excuse me, Glenda, oes na chance am? Ali, dwi'n brysur ar hyn o bryd. Terry oedd hwnna? Ia, mae gen i ofn. Ti'n gweld, Ken, gan bo chdi'm yn bod, i Kelvin ddim yn bod. O Terry methu gweithio ben ei hun. Hon oedd yr unig job oedd wedi gael. Ges di? Do. Oh, ideal. Oedden ni newydd redeg allan o chicken. Ffw! Kylie ddim yma i gadw trefn yn nhw, li. Dwi'n siŵr sa chdi gallu gwisgo dy hun yn ddistawach yn boreia. Dwi'm angen cael yn effro pan ti'n cychwyn dy shift. Swn i'n gallu gwneud efo peidio cael yn effro gyn ti'n chwrnydd a mochyn fyd. A paid ti a meddwl mod i'm yn gwybod bod chdi'n delifro mwy nag envelopes i Catrin Stryd Ffynnon. Felly mae Lowri di priodi? Do. Tyd. Ani o ma wir. Tyd. Ond mae'r hen tŷ dal i fod yma. Mae'r brics a'r sment yma yndyn. Ond dio'm yn gartra i neb. Jose, you really need to listen to me. I want to be greeted with a cold bottle of champagne and then a bubble jacuzzi. Not the other way round, Jose. Fine. Iawn, cariad. Ti di cael earrings newydd, cariad? Do. Presan Dolig cynnar gen ti ar dy credit card. O, wrth gwrs, cariad. Maen nhw'n hyfryd, cariad. O, ti laen y twmffat. Mae'r flight i Acapulco'n gadael mewn 2 awr. Di siŵr, cariad. Iawn, cariad. Diolch, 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 diolch. Chdi oedd yr unig un oedd gen i unrhyw feddwl ohono fo. Yda'r hyn ddim bod yn iawn. Ti'n gweld, Ken? Dwi ti'm yn dda i ddim byd. Ti werth y byd. Bobl sa chdi sy'n gwneud yr hen fyd ma'n werth i fyw yno fo. Philip. Ti'n angel! Ia, beth ti'n meddwl? Ia, dwi'n licio nhw de. Ia. Ia, be chdi ddeud? Maen nhw'n neis, dwi'n meddwl. Siwtio chdi. Di hein yn edrych yn rhy ddrwg yn y gola yma, Ken. A mae Britney a fi di penderfynu mynd i copa heno, so fyddwn ni'n angen lift yn diwedd. Gret. O ia, ffonio Mr Lloyd gynna fyd, ac yn ymddiheuro am fod fyrru dymer efo chdi ar y ffôn gynna. Ond mae di cynnig i ni gyd fynd i copa i ddathlu noswyl Nadolig efo. O, syniad da. Dwi'n mynd i gyd fynd draw? Bryna'r peint cynta. O. Ti werth y byd, Dad. Ti werth y byd. Wyt. Werth y byd, Ken. Brysiwch lawr y grisiau, syllwch ar bresantau, beic mawr coch ag aur, doli fel i mai. Teulu a pherthnasau a ffrindiau gyd yn cwrdd, mae'r twrci leni werth i weld, eisteddwch wrth y bwrdd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, a oes na le i'r Iesu neu ydy'r llety'n llawn o hyd? Brysiwch at y bresau, sylwch ar ei wyneb, Yn y gwely gwair, Iesu faban Mair. Doethion a bugeiliaid yn addoli yn ymhlith. Gadewch i ni nau fynd i weld a phlygu wrth ei gryd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, a oes na le i'r Iesu neu ydy'r plentyn llawn o hyd? Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, a oes na le i'r Iesu neu ydy'r plentyn llawn o hyd? Ydy'r lletyn llawn o